To odry. To dzieci pobiegły. Ciocia Ela, Agnieszka, Sławek, Co ja zrobiłem? ciocia Janka, mama, Adam, Ogosia, Kamila, Marek, Film kręcisz? tak, grzecznie idą parami prawie. Ostatni czas. Tu są dziewczyny i Światło. O, zobacz, patrz na wariaty. Hał. A jakie światło? Fontanny. Miał. Hał. Jak? Kolorowe fontanny. Dobra, miały 9 lat, to było 10 lat temu, a Kamile wesele Kamila, w którym roku było twoje wesele? 6. 2006. Słucham? Może to by się bardziej złożyło. Zdejmij obrączkę. Nie mogę, bo mam napięte palce. październik, 22 październik. 21. Dzisiaj w książce, którą czytam, Marek Pęcznik, taka ze stołu, tak. I tak mówię, czyje to było wesele, nie mogę w samolocie skojarzyć. 6 lat, już było 18.